Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita berada di jembatan peninggalan Belanda, jembatan yang sangat angker sekali, jembatan sekitar 400 tahun silam yang dibuat. Sembarang sih. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, lu tak center ki gak petak iso di center. Di center ki gak petak iso. Aku center. Ya center. Proses penyalaan dupa oleh Mas Denny Kuntet. Kita orang sih. Ceritanya apa mas ini? Ceritanya? Ceritanya apa gitu? Banyak terjadi cerita di sini. Dulu peninggalan Belanda, apa namanya, jembatan ini sangat terkenal sekali dengan keangkerannya. Kita sama channelnya apa mas? Sama channelnya? Adem Ayem Official. Adem Ayem Official. Adem Official. Kita juga ditemenin tim juga dari Pembugo, juru kunci sini, Mas Eko. Nanti jangan lupa di subscribe guys. Nanti jangan lupa di subscribe. Gimana Mas Eko? Di sini penampakan ada apa saja? Coba dijelaskan. Kalau penampakan sering terjadi itu di sebelah selatan sama di bawah. Di bawah sini jembatan ya. Dengar orang mandi di sini ya Mas ya. Iya. Padahal dilihat itu enggak ada orang mandi. Gitu ya mas. Iya. Terus yang dulu juga pernah ada orang yang meninggal di bawah. Ya, tahun berapa itu Mas perkiraan? Sudah hampir 7 tahunan lebih. Lebih ya? Iya. Juga aku juga sudah lama ya. Terus yang di bawah situ juga ada orang yang dibunuh di bawah. Iya, iya, iya. Yang sebelah barat.
jembatan bagian barat. Itu cowok apa? Cewek. Cowok, itu cowok. Ya, tetangga desa. Dibuang di situ, darah, terus sering terjadi itu kelalap. Jadi orang apa namanya, orang kelalap ya? Iya, orang kelalap. Di bagian ya situ itu juga ada orang kelalap ditemukan di situ. Oh iya ya. Itu juga tetangga desa, juga ada yang dari jauh katanya kemarin. Ya semoga kita selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih Mas Eko sudah menemenin kita. Lemah teles Gusti Allah sing bales kebaikannya sampean Mas. Muga-muga lancar rezekine. Kabeh yus diparingi sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Amin. Yuk kita lanjutkan lagi apa saja yang ada di sini. Ikuti terus perjalanan Adem Ayem Official dan juga Denny Kuntet Channel. Ini lokasinya tuh katanya ini katanya masyarakat di sini banyak sama makanan di sini. Di sini juga ada gerojokan guys. Di bawah itu. Gimana Mas Dan? Ke bawah tak? Ke bawah atau di sini dulu? Yo sembarangan lah. Ulone wae tapi. Enak banget gak Mas? Hah? Pulau Mas. Iya. Ya, Tak mundur aja. Lebih aman kan? Mundur aja. Ini di sini aja. Di sini aja. Ini kena saya sebentar. Nek fakmu mbedel kene kok. Jadi pemeran. Ora nunggoni sebelah ndi. Tak kira awakmu sing rokokan iki. Masa Apa? Rah apa? Teman apa? Hah? Teman apa? Tahu. Merah. Semalam aku ini Tahu. apa kameranya ketinggalan. Biasanya kalau penampakan itu bonus guys. Nah, kita menuju jembatannya. Nggak tahu di sini ada penampakannya. Ini di bawah. Warnanya di bawahnya.
sini hewannya sangat merinding sekali ya guys ya. Sangat sesak sekali bikin nafas. Apa nih Mas? Gimana Mas Eko? Untuk apa namanya di jembatan ini merasakan apa saja tadi di sana? Coba ditayangkan sama pemirsa ada apa saja. Ini yang bisa dibuka mata batinnya Mas Eko. Kalau pengen mencoba di sini sekitaran jam 12-an lebih, aku monggo sendirian. Kalau mau uji nyali, Sinyal ya. yang sebelah sana, Hmm. sebelah barat. Ini cuma kita nge-review ada di jembatannya. Tuh. Kita niat untuk Mengganggu. cuma menunjukkan ini loh, ada peninggalan Belanda, Belanda zaman Belanda. yang masih terawat dan berpuluh-puluh tahun. Katanya kok ada kayak tumbal 50 kayak gini Mas. Itu ceritanya benar apa enggak ya? Iya, cerita yang dulu itu buat yang di bawah sini, buat tiangnya. Iya. Saya dengar dari nenek terus turun temurun lah, ceritanya seperti itu. Ya wallahu alam itu bener apa enggak, kita juga nggak tahu, itu toh juga cerita. Tapi untuk bangunan dari Belanda emang jos. Kuat, sangat kuat sekali, terawat, tidak ada yang tumbang atau gimana ya Mas ya. Di Bojonegoro cuma ada 2, sini Sama sama Arah Bapendi. Ini sambungannya ada 2. Kalau sini ini sudah termasuk desa Paceng, iya Paceng, ikut Paceng ya Mas ya. ikut Paceng Sukosewu. Yang sebelah sana ini juga sama, itu tapi ikut Tombugu yang ke arah mana, Garas itu lah. Ya terima kasih Mas Eko sudah ditemenin malam ini yang bisa menguak tabir jembatan di Jelorong ini. Semoga bermanfaat untuk kita semua dan juga untuk kedepannya. Selalu berhati-hati dan jangan lupa klakson. Iya, terus aktif itu. Dan jangan lupa baca Bismillahirrahmanirrahim. Yuk kita melantunkan sholawat dari Ujung Bustami yang sangat viral sekali di YouTube. Semoga apa yang kita semogakan terjadi, karena semua itu hanyalah titipan Allah, Gusti Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. apa enak terus ya? Lelas terus. Lama Mas Dan. Tadi udah bakar tupat itu. Lakan ini teman. Apa lagi? Nah nih, itu nih. Wah, sama tulus sih. Langsung tak gas. Oh, Tak ke jam tayang. sentayang. Mas Dan kok. Wes. Pokoknya gampang. Diki. Ngerapatnya Mas Eko. Langsung ke full awak beli ya.
Bentar ya. Wis apa wis sampean dah? Wis sampean dah. Apa les lah? Heh. Gak aku wis berangkat tok aku. Ini tak lapor. Saya seberat lagi tidak gelas konti. Ada pengumuman ya. Ada pengumuman Mas Dan. Hah? Ada pengumuman. Semangat kan. Tenan. Kerasa aku. Ini gak apa-apa. Berapa sama tuh? Lah Mas. Kata aku ya iya. Kesana cek. Kesana cek. Ono ta? Ini mana? Iya? Ini mana? Dan kene ta.